Azul. Bon, surfet-iyi, nniɣ-d ad yili srid iḍ-agi, atan c'est pas possible. Ad t-rreɣ i uzekka, ncallah, ssarameɣ ad nizmir ad t-id-nexdem. Donc, je demande pardon imi d-nniɣ ad t-nexdem, umbeɛd ur t-nxeddem ara. Surfet-iyi, ar azekka, ncallah, ma yebɣa uḥnin, ad d-nawi awal ɣef tyemmat, asentel nniɣ-d ɣef tyemmat. Niqal i wass-agi ɣef 9, umbeɛd dayen, reportiɣ-t i uzekka, ncallah. Nura Taqbaylit, azul, azul a nanna, atan reportiɣ live-nni i uzekka ma yebɣa uḥnin, ncallah. Ad m-d-ḥkuɣ a nanna yiwet. Yenna-k yiwen uselmad n tmaziɣt yesseɣr-iyi di lycée. D lxir kan, ɛyiɣ cwiya, Nura, wala rṣub-iyi la tension. Mɛa aseɣti-agi irkul, la correction et tout. Nniɣ-am yiwen uselmad n tmaziɣt, tikwal mi ara t-xedmeɣ akka d aberkan, Mademoiselle Sol, azul fell-am a massa, ɛeslama. Nniɣ-am a Nura, yiwen ccix yenna-k mi ara t-xedmeɣ akka live, ur ttban ara la photo d aberkan. Dihya Merzuq, azul a massa, azul. Nura Taqbaylit, ccafuɛa, ṣaḥit, am d-yawi Rebbi ccfa, ṣaḥit a mademoiselle. Dihya, tesɛiḍ, je pense, 18 neɣ 17 di tmaziɣt. Nniɣ-am yenna-k ɣef wagi d aberkan yettmam ur d-baneɣ ara. Yenna-k qrib rẓiɣ apurṭabl, ǧeɛleɣ d apurṭabl i ixesren. Yenna-k madame-iw tettmuqul teqqar-d ayɣer akka ulac la photo. Yenna-k après qelbeɣ apurṭabl d akessar, qelbeɣ d asawen. Yenna-k icebbi Rebbi ccɣel l'antenne ilaq ad tḍewreḍ. Yenna-k ccɣel l'antenne ilaq ad tḍewreḍ bac ad teṭṭfeḍ. Mademoiselle Sol, ula d kemm. Ixeddem la recherche, wellah ar akka i d-yenna. Ay, ma zmireɣ ad ḍseɣ, teqreḥ-iyi l'angine. Yenna-k neɣ a massa tleɛbeḍ-aɣ-tt ɣef lmural, yenna-k madame teqqar-iyi-d azzel akka ayɣer ur d-tban ara. Yenna-k nekk ttḍewwireɣ d acu ara d-ṭṭfeɣ. Qrib d-uɣen apurṭabl d ajdid. Après suri-yi-d akka, Dihya, je pense 17 neɣ 18. Je pense 18, normalement 18. Nekk wwiɣ-d 19 deg tmaziɣt neɣ tettuḍ, iban a nanna. Am yessali la tension. Wellah ar akken a Asmahan. Yenna-k awa, yenna-k yesnirvi-yi direct, yenna-k ḍewreɣ-t, rriɣ-t akka, rriɣ-t akka. Yenna-k qqareɣ-as wissen ayɣer. Dihya, am d-yefk Rebbi ccfa, ttḥadar iman-im. Yiwet n Musawi nesɛa, ṣaḥit a Dihya, ḥuddu ḥunnu fell-am. Nahar ddmen-aɣ iɣilifen, teddem-aɣ ddunit ɣef sawen. Nerna-d nessebgen udmawen-nneɣ a Asmahan. Ṣalḥi Asmahan, iḥun Rebbi, ur yuli wara la dalle. Ad tafeḍ yuli Asmahan, wala ar yezmer. Yerna yettqeṣṣir ccix-nni, fort. Yenna-k ussan i yemmut akken Meɛtub, ad t-irḥem Rebbi, yenna-k ɛeddaɣ-d di Tizi Uzzu, yenna-k ttmuqulen-iyi-d. Yenna-k ḍewreɣ akka ɣur-sen, nniɣ-as wellah ma yella d nekk i yenɣan Meɛtub. Yettma yesɛa kra les réponses, acek-itent. Yezmer yuli ɣef la dalle ad iḍewwer. As-yeqqar amek tban-d. Pardon. Mademoiselle Sol, ad idwem Rebbi taḍsa. Nehar nebɣa ad neḍs, meɛna atan nneɣnan akk ulawen-nneɣ ayagi, ad icfeɛ Rebbi. I kemm a mademoiselle Sol, tqelbeḍ apurṭabl neɣ ala, ayɣer akka ur d-tban ara l'image? Nura Taqbaylit, tirga lɛali. Laqent tirga, wellah ar laqent. Tani kecm-d Dda Ɛmer, icɛel-aɣ trisiti. Buɛlam Kerruc, azul di Lpari, a wen-d-yefk Rebbi uxellaq, a wen-d-yefk uxellaq ccfa. Ṣaḥit a Buɛlam. Arwaḥ a Ɛmer, in-asen azul fell-awen. Arwaḥ a Ɛmer. Azul. In-as azul fell-awen. Azul fell-awen. Tura d-uɣaleɣ. Tura d-uɣaleḍ, d acu ad sen-d-tiniḍ ɛni? Mademoiselle Sol, nekk ffɣeɣ si live deux fois. Ɣileɣ Taɣeḍ la caméra. Mi yefka Rebbi lxir, wellah ar tesseḍseḍ-iyi-d. Ad qqareɣ ila ɣeḍ la caméra yeblokin. Wellah ar tenɣiḍ-iyi a mademoiselle Sol. Ɛni tettcuḥḥuḍ i trisiti? Wellah ma bɣiɣ ad ceɛleɣ trisiti a Nura, yenneɣna wul-iw. Sens a Ɛmer trisiti, sens a mmi. Ih, sens trisiti. Ṣalḥi Asmahan teqqar, ar d-iheggi lehdur ad d-yuɣal. Mademoiselle Sol, wellah ar ferḥeɣ. Sens a Lidya trisiti, sens. Xeldun At Unaṣli, slama. Err tawwurt a Ɛmer, a Ɛmer. Slama meqqran a massa, ulac uɣilif, am d-ifk Rebbi ccfa, tazmert-im i yezwaren, ṣaḥit a Xeldun. Wellah ar aql-aɣ neɛya yiwen ɛeggu, ɛeggu yeɛya seg-neɣ. Ceɛl-itt a Ɛmer, ad icɛel Rebbi tafat i lebda. Ṣaḥit a Nur, ad icɛel Rebbi tafat-im. Wellah ar ma nneɣniɣ, ucceɣ akk ad tecɛel trisiti. Yeččur wul. Yella ca d-teḥkum neɣ ad nejmeɛ ɣer ṭṭsa? Acu tenna Nura Taqbaylit dayen, Mademoiselle Sol, ar akka d wakka, ncallah kulci ad iɛeddi, ncallah, Mademoiselle Sol. Nura Taqbaylit, tecɛel tafat neɣ mulac aɣerda, ulac iɣerdayen, awah, démodé ɣur-neɣ. D ayen yekfa zzman-nsen, a Nura. Acḥal tagi walaɣ ara aɣerda. Ah, Sonia Kurta, ɛeslama, wehmeɣ, azul ay aggur. Sonia, ilaq ad m-xedmeɣ yiwwas tadwilt, ẓriɣ. Wa Sonia, yefka-kem-id Rebbi swaswa, acḥal ayagi ttnadiɣ fell-am. Dihya Merzuq, ad tiliḍ larebɛa deg tesnawit, ncallah a Dihya, oui, normalement. Nariman Sidi Saɛid, azul a massa, cedhaɣ-kem, ad kem-tcedhi lǧennet, Nariman, ɛeslama-m. Debbeg, debbeg, Nura Taqbaylit. Mademoiselle Sol, ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah, wellah ar d-ɛeddiɣ, ncallah, a Sonia. Wellah ar acḥal ayagi seqsaɣ fell-am, ur ẓriɣ ara ma yenna-yam-d winnat. Ɛerbat Ḥend Uqasi, Maziɣ-nni. Ḥakima Liberté, azul a massa, je viens d'arriver, c'est quoi le sujet? Niqal a Ḥakima ad nexdem ɣef tyemmat ass-agi, puisque d ass n tyemmat, aql-i ɛyiɣ irkelli, tṣubb-iyi ciṭuḥ la tension, aql-aɣ daymen d acetki, ad icfa Rebbi. Trop de pression, nneɣnan wulawen. Ula d trisiti atan ur bɣiɣ ara ad tt-id-ceɛlen. Ddunit-agi wa yufa wa yestufa, wa yerwa tilufa. Nariman Sidi Saɛid, Ccafuɛa, mṣaḥit, ay aqerruy-iw, Buɛlam Kerruc. Ḥakima Liberté, Ccafuɛa, ma weltma, courage, ṣaḥit a Ḥakima, ur tesɛuḍ aɣilif. Bon, ad farṣeɣ tagnit imi d ass n tyemmat, ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut ɣef tyemmat. Nariman, non, a massa, ceɛl taftilt, ncallah ad m-tecɛel, ncallah a Nariman. Meɛna yennuɣna wul-iw, ur ẓriɣ ara akk i wacu. Oui, wellah ar yenna-yi-d, setḥaɣ kan ad kem-id-kunṭaktiɣ. Xaṭi a Sonia, tessneḍ-iyi, wacu ara tessetḥiḍ, lɛeslama-m yal lweqt. Ḥku-yaɣ-d. Ad wen-d-ḥkuɣ ɣef tyemmat, puisque ass-agi d ass n tyemmat, ɣef azal n tyemmat, qqaren-d zik-nni, tella yiwet n temɣart akked teslit-is, ttidirent deg yiwen wexxam. Daymen d ccwal, ma tenṭeq-d temɣart-nni ad d-tini wagi d acebḥan, imir kan tislit-nni ad s-tini d aberkan. Ma tenṭeq-d temɣart-nni ad s-tini wagi d amessas, tislit-nni ad s-tini wagi d amelḥan. Ass kamel nutenti akkenni. Umbeɛd tislit-nni tennuɣna akka mliḥ, teṭṭaqef, tdiguti grave. Umbeɛd ikcem-d wergaz-is, tenna-yas, teẓriḍ ay argaz, tenna-yas, fru-tt-id. Tenna-yas, xtir nekkini neɣ yemma-k. Yeqqar-as, xzu cciṭan a tameṭṭut-agi d yemma, trebba-yi-d, terfed-iyi-d 9 wagguren, leɛmer i yi-tesxaṣ lḥaǧa, amek ass-agi ad tt-ḍeggreɣ? Tenna-yas, ḍebber aqerruy-ik, tenna-yas, ar ṣṣbeḥ, kečč, yemma-k neɣ nekkini, yiwen kan deg-neɣ ara d-tafeḍ deg uxxam. Argaz-nni yeɛweq d acu ara yexdem, tessaweḍ-it ar lmuḥal, tenna-yas, de toute façon, tenna-yas, ma yella ur tt-teẓẓiɛeḍ ara azekka ṣṣbeḥ, ma ur tt-tenɣiḍ ara, dayen, nekkini ad ddmeɣ tabalizt, alih ad ruḥeɣ seg uxxam. D acu a mmi? Ṣaḥit, ini-asen-d acḥal lmuɛeddel-ik, arwa. 9.20. Mačči 20, 40. 9.40. Sens trisiti. Bon, ad d-kemmleɣ. Nniɣ-d, sani d-iwḍeɣ akken ikcem-d Ɛmer, fkan-as-d idrimen, yiwi-d lmuɛeddel lɛali zeɛma. Anda i d-iwḍeɣ akken yesɛerq-itt Ɛmer, ad t-iḥrez Rebbi. Atan fkan-as-d idrimen, ikcem-d. Nniɣ-d ayen tenna-yas tmeṭṭut-nni, tenna-yas, nekk neɣ yemma-k. Voilà, ṣaḥit a Sonia. Argaz-nni yennuɣna akka, am akkagi, taṣebḥit yekker-d, iruḥ ad d-yezdem isɣaren. Umbeɛd tekker-d yemma-s yid-s, teẓram tasa n tyemmat, a mmi, ad k-ɛiwneɣ, ad k-ɛiwneɣ. Yenna-yas akken i bɣiɣ a yemma, tenna-yas ihi ad dduɣ yid-k ar tezdemt, ad k-ɛiwneɣ. Yenna-yas mreḥba, iyyaɣ ad tedduḍ. Akken wwḍen ar teẓgi, yewwet-itt s ucaqur, teɣli, iruḥ yekkes-d tasa-is, iger-itt s aqelmun-is akken ad yessefreḥ yemma-s, xaṭer tenna-yas mi tt-tenɣiḍ, awi-yi-d tasa-s akken ad amneɣ, ma ulac ur ttamneɣ ara belli tenɣiḍ yemma-k. Argaz-nni amcum akken i yexdem, yenɣa-tt, iruḥ yeddem-d tasa-s, iger-itt s aqelmun. Asmi i ileḥḥu deg ubrid, sqaṭɛen-as-d imakuren abrid, walan-d tasa n uqelmun, voilà Nariman. Nniɣ-d sqaṭɛen-as-d imakuren abrid, umbeɛd walan-d aqelmun-ines yeččur, nwan-as d ureɣ d ddheb. Ruḥen ad t-nɣen, d acu yeḍran imiren? Tǧelleb-d tasa-nni seg uqelmun, tettefriwis di lqaɛa, teqqar-as: "Nnaɣ a tarwa, wagi d mmi. Nnaɣ a tarwa, ur t-neqqet ara, wagi d mmi." Seg yimir argaz-nni yedderwec. Ad twalim yeɛni tasa n tyemmat, akken tebɣuḍ txedmeḍ-as n wayen n diri, yenɣa yemma-s, tagi d lmeɛna irkelli. Maca tasa-nni tneggez-d seg uqelmun-nni, tettdafaɛ neɣ tettdifundi ɣef mmi-s-nni, ɣas akkenni yenɣa-tt. Cukkeɣ ulac leḥnana nnig tagi, ulac tayemmat akken tebɣuḍ. Ṣaliḥa Afal, ay azul fell-awen, ɛeslama. Nariman Sidi Saɛid, c'est triste, wellah mliḥ. Bon, Dihya, ncallah ala lxir, ṣaḥit, Dihya. Wi d-ikecmen akken Meǧri, Silina, yak. Silina, kcem-d ɣur-i daɣen ar privé, di Messenger, am d-iniɣ acḥal d-tewwiḍ. Ttuɣ acḥal i d-tewwiḍ, Silina, ɛeslama-m. Nura Taqbaylit, tidet ulac am tasa n tyemmat, bien sûr. Wellah ar ussan-agi keččmeɣ s axxam-nneɣ tura tettru. Ussan-agi, dayen ur zmireɣ ad kemmleɣ. Ussan-agi keččmeɣ s axxam-nneɣ, ttafeɣ-d asemmaḍ. Ad yili Rebbi d wigad umi mmutent tyemmatin-nsen. Awer tesɛuḍ aɣilif a Sonia, awer tettru. Mi ttxayaleɣ-d wigad ur yesɛin ara tiyemmatin-nsen, ussan-agi ad kecmeɣ s axxam-nneɣ, ttafeɣ-d asemmaḍ. Bon, je m'excuse, ad wen-d-rnuɣ aɣilif. Donc, ad ken-ǧǧeɣ di lehna, surfet-iyi. Ar azekka, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Ḥakima Liberté, courage a weltma. Ncallah a Ḥakima. Akka ihi, bye bye, ar azekka, ncallah.